Hai, nan zaten cibai le, tuiṭum cu olsam thei bikin donut hmawk ka run kiau ding aw. Maida kha pawng u no no 3 in ka rawih. Cun khimi khi cini a si. Cini hai 2 ka rawih ding. Cule himi hi soda a si. Himi hi yeast a si. Puah a si maw? Khi a rung puah duh. Hai 1 le hrek ka rawih ding. Cun arti hi pum 1 tikhan in khengte ah ka cawk ta kei, cun ka rawih ding. A rual deuh pangah ka ti, khengte in ka cawk ta. Cumi ṭheh le cu ka cawk ciamco kei. Cun tidai kha maw cawhnawi ka hmang, cawhnawi ti kha, cawhnawi ti ka hmang ding. Cumi kha malte tein a ṭul dan ih zirin malte tein ka rawih vivo ding. Ka duh tawk tiang a ṭul dan ih zirin malte tein ka rawih kei. Tikhi cun in ka duh tawk si me. Ka vun cawh thluh hnuah ka kut thaw in ka vun cawk sal ke. Ka kut thawn ka vun cawk ciamco ih a er thei tawk, a ban ṭha khawp mai. Tivek hi cu. A bek le bek ta, a bek le bek lo le khawn in ka duh tawk cia. Siti thaw in ka vun cawk sal ding. Siti thaw ih vun cawk le khawn in kha mi er lo deuh cu. Tikhan ka vun thong ke. Siti ka vun rawih khin in soisat a nuam. Tikhin kut ah khan in a er tuk nawn lo. Thong natsat khi ṭul ve cu. Nazi 2 sung ka ret ding. Sarang thawn ka khuh ih. Nazi 2 sung ka vun ret ṭha kei. Nazi 2 kim cun khiti zat khi a puah. Nazi 1 sung lawng ret khal a ngah thotho. Hmansehla kei cu hi nazi 2 sung ka ret. zial ah ka hnih ta ih, culole a er aw thei tuk ih. A er awk lonak dingah sangphut kha ka hnih ta ih, tikhan in ka zial ah khan in Tikhan ka duhmi tia tia in ka vun at. Tikhan hlum tete in ka hrual ta. Cumi thluh hnuah khan a zate in ka hlum thluh hnuah khan in, a pungsan kha ka tun leh ding. A lai ah ka virh ong leh ke. Tu cu a hrual lawnglawng hi ka vun hrual ta, ka vun ti hlum ta. Ṭheh in ka nem kei, ka nem pheng deuh kei cu sinin a lai ah ka virh ong aw, tikhin in a lai ah ka virh ong, ka nem pheng ta ih. Mah kha pheng deuh ding ka ti, pheng tuk lo in tawk ciah hrawng. Cuti pheng pia dar dar, phek dar dar si lo. Aw, khami kha puante thawn ka khuh ta, nazi hriak hrawng cumi thlun hun kio. Awlsam thei bikin ka run tuah ve a si hi. Thaw lawlaw. Voi hnih ka kio tiang ka run langter ding ih, cun himi hi ka kio ṭheh hnu khan in a hran tein tin cini kha ka hnih leh ning. A hnih tein ka hnih leh ke cini. Tikhan kio ṭheh khan in mah duhmi mi chocolate ti vek maw, asilole khan in, a phunphun vanilla ti vek, strawberry ti vek, a yang yang a thaw dingmi kha hnih leh theih. Hmansehla thil dang pipa kha tuiṭum ah cun hnih loin cini te lawng kha ka run hnih ding. Tete hi si reipi kio khal ṭul cuang lo. Meisa na tuk loin kio sehla hmin ol. Khimi a colour khi khiti vek te si in cun in a ngah a si mai. Ka lungawi tuk. In rak thlirsaktu nan zate parah ka lungawi. Nan zaten mangṭha sun ṭha uh le ka lungawi.